Tini kaisa Tripura hani laibuma o kwtal kaisa history chwng chengna thang tongo chini Tipra Motha. Tamni himale chwng bisi kolokma dal bidal chini ancholik dol orthat regional political party khlai phano chwng kunu jora phano chwng chini Hindustani wngya khaiba SC seat rogo chwng batai lai manya kho. General seat o chwng kwbangma batai kha. Kintu SC seat o chwng kunu dino batai manya kho. Karon chini bodol SC kwrwi. Hingke tabuk chini bubagrani twijulmang bai borok bo chini thansani kok khwnaui chwng bai baksa pal wngnani hinwi borok bo chwng haino belai kheno bonchona kok wanjwi bai hinkhai. Eto bonchona borok Tripura hao kwbangma jagao no SC Hindustani takhurok tongo, kintu borok sak nangjakya kunu dol bai. Kintu bubagra tini borokno chwng hai khe jehetu tola khlai tongmani no saka tisinani bagwi tini borokno chwng mo 46 Surma kendro o chini khoroksa takhuk khub learned person hinwi mano bono. Wngya khe bo khoroksa teacher khai phaijak, phwrwngnai. Bo haino Tripura hao borok SC hisabe borokno bui jotono sinio. Hingkai Babulal, Baburam Satnami no tini chwng oro Tipra Mothani wngwi nomination dakhil khlaina bagwi chwng oro phailaijak. Tei kaisa khe bongni bosongni lukurok bini boni loge bwswk tongno kiba tei bwmtwi khe norokno chubano Tipra Mothano khe kha khaino. Chwng kha khaio Tripura hao prai 56 theke 57 sudu government ni listed cha bagan tongo. A cha bagan rogo maximum no borokni jati gosti rok tongbaio. Aboni bade bo bishes khe bosti, bongno hwno bosti. Ani aro tongo jemon Simnao Megilibon bosti, Norendrapur cha bagan bosti, taboroni Brahmakundo cha bagan bosti, Simna cha bosti tongma hai kwrwng kwrwng jagao kwbangma Tripura hani kwbangma jagao no bongni bosti tongo. Omo hai khe judi mo tinini simi no jokhon prochar wngwi thangano, khwnani simi paper o nokhorwi thangano, je bongni wngwi khoroksa Hindustani aswk bisi kolokma sak nangjakya wngwi tongmani joto bodol baino tini omo hai khe raja bai tisaui tubui jokhon borokno omo hai khe jokhon bacharima nugono, aphuru hwnkhe no borok twrwk twrwk jotono phaibai. Abo chini biswas. Omo hai khe no ang 1991 o bo, 1991 o ang chesta khlaikha. Ang khoroksa ST wngwi phano Hindustani rokno kwrwngsa jaga tumnani bagwi kwrwng kwrwng cha baganni ba borokni lekha kwrwng rokno twlangwi kaisa Hindustan ekta songothon khlaimani. Kintu ang jokhon chini sorkar aphuru jokhon kwrwng thangkha, ang aphuru MLA tongmani, ang chwng jokhon paithang aboni pore chwng bongno tai narwk maliya. Chwng asa khlaio, borokni je bosong tongnairok, Hindustani bisingo kwbangma ST bo tongo, SC bo tongo, general bo tongo, borok twrwk twrwk chini bodolo phai phainai.